Yes, sir, mashabiki. Yes, mwĩthukĩĩsya kana mũsyaĩĩsya kana mwĩloeli o vala vonthe ũendee na kũtũkwatya o nesa ũilyĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue, ninye nĩmũeteaa kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na ũmũnthĩ twĩtha tũineenany'a mashabiki, nũndũ nĩtũneethĩiwe tũitũmĩwa request nĩ mashabiki maitũ me kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o maitwĩa wĩthĩe ũmũnthĩ kana twĩthe tũimanenga updates sya maũndũ ala maendee kũya, especially katika industry yitũ ya entertainment ya Ũkambanĩ. Na ũmũnthĩ twĩtha tũichambua kana twĩtha tũineenea, twĩtha tũicompare aini elĩ ala methĩĩtwe maendee na kwĩka nesa katika ĩlembeta yitũ ya Ũkambanĩ. Aini maitũ ala ũmũnthĩ tũkwĩtha tũichambua kana ala twĩthĩiwe tũichambua kwĩanana na request ya mashabiki nĩ mũndũ ũkwĩtwa Alex Kasau wa Katombi wa Mwenda, no ũmwĩte Kulukulu kana Mũsuku wa wherever. Now, wa kelĩ nĩ mũndũ ũkwĩtwa Alphonse Maima wa Mwenda, no ũmwĩte Kĩthungo Raha, yani kuma kũndũ kwĩtawa Makueni, nake mũndũ ũkwĩtwa Alex Kasau wa Katombi aumĩte kũndũ kwĩtawa Kitui. Now, mashabiki, after ila twĩneethĩiwe twachambua chambua o maũndũ ala methĩĩtwe mayekana, maendeea kũya kana ũla ũndũ aini ala maitũ methĩĩtwe maiperforma, nĩtũkwatie results na nĩsyo tũkwenda ũmũnenga mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Number one, twĩambĩĩa na ĩla ĩtawa social media handles kana social media. Nĩ ũla wĩthĩĩtwe ayĩka nesa katika social media, ũla wĩna followers kana ũla wĩna andũ aingĩ, mashabiki maingĩ maithĩĩtwe maimũatĩĩa kũla katika social media. No mũndũ ũkwĩtwa Alex Kasau wa Katombi wasya katika Facebook page yake ena 148,000 followers. Asu nĩ 148,000. Asu nĩmo followers ma mũndũ ũkwĩtwa Alex Kasau Katombi vaya katika Facebook page yake. Walika katika Instagram page ya mũndũ ũkwĩtwa Alex Kasau Kulukulu, nũkwĩthĩa ena 69,000 followers kana 69,000. Asu nĩmo andũ ala mashabiki maendee na kũatĩĩa mũndũ ũkwĩtwa Alex Kasau wa Katombi vaya katika Instagram page yake. Twalika katika TikTok, mũndũ ũkwĩtwa Alex Kasau wa Katombi ena 285,000, I mean, 285.8K followers. Asu no tũmete 285.8. Asu nĩmo followers ala mũndũ ũkwĩtwa Alex Kasau Katombi wĩthĩĩtwe aimakwata vaya katika TikTok page yake kana TikTok account yake. Kuma vau twĩlika mũndũ ũkwĩtwa Alphonse Kioko, kana wa Mwenda no ũmwĩte Maima, kana wa Mwenda no ũmwĩte Mashimo. Katika Facebook page yake, mũndũ ũkwĩtwa Maima ena 157K followers. Ĩsu nĩ 157,000 nĩo mafollowers ala methĩĩtwe maiatĩĩa mũndũ ũkwĩtwa Maima vaya katika Facebook page yake. Walika katika Instagram page ya mũndũ ũkwĩtwa Maima nũkwĩthĩa ena 46.5K followers. Ĩsu nĩ 46.5. Asu nĩmo mafollowers ala maithĩĩtwe mayatĩĩa mũndũ ũkwĩtwa Maima vaya katika Instagram account yake. Walika katika ngalĩko kana upande wa TikTok, TikTok ya mũndũ ũkwĩtwa Maima nũkwĩthĩa ena 28.5K followers. Ĩsu nĩ 28.5. Asu nĩmo mafollowers ala methĩĩtwe mayatĩĩa mũndũ ũkwĩtwa Maima vaya katika TikTok account. Mashabiki, tuendee nesa, twalika ngalĩko ya YouTube. YouTube, asungu masasya numbers don't lie. Na twĩambĩĩa na mũndũ ũkwĩtwa, account ya mũndũ ũkwĩtwa Alex Katombi wa Mwenda no ũmwĩte Kulukulu. Kulukulu alikie katika YouTube matukũ 13 Disemba mwaka wa 2010, kana mwaka wa 2010. Kuma alika katika YouTube, nĩtũkwona ethĩĩtwe aikwata followers, kana ena subscribers 556K subscribers. Subscribers ala methĩĩtwe mayatĩĩa mũndũ ũkwĩtwa Alex Katombi katika YouTube channel wĩthĩa nĩ 556,000. Asu nĩmo subscribers ala mũndũ ũkwĩtwa Katombi wĩthĩĩtwe aikwata katika YouTube account yake. Wasya katika videos ila mũndũ ũkwĩtwa Alex Katombi wĩthĩĩtwe aikĩa katika YouTube channel yake, ena 158 videos, that is the official videos sya mũndũ ũkwĩtwa Alex Katombi. Ĩsu 158 nĩyo video ĩla mũndũ ũkwĩtwa Katombi wĩkĩte katika YouTube channel yake. Awasya katika overall views, Katombi ena 121,852,044 views, yani 1 million, I mean 121,852,044 views. Isu nĩsyo views kana overall views ila mũndũ ũkwĩtwa Katombi wĩthĩĩtwe aikwata katika YouTube channel yake. Mashabiki, no twĩthe tũimwatĩĩa kũya katika mitandao, katika handles ila ngĩtha mwĩkĩa vano katika social media sitũ, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũendee nesa. Twalika ngalĩko ya mũndũ ũkwĩtwa Maima, yani Mashimo. Mũshabiki, tafadhali, ethani ũendee no tũkwatya ũmũnthĩ, tũendee na ũkompea mũndũ ũkwĩtwa Alex Kasawa Katombi na mũndũ ũkwĩtwa Alphonse Kioko, kana wamwenda no ũmwĩte Maima kana Mashimo. Mashimo nĩwajoinie YouTube matukũ 7 mwei wa 7 2017, kana July 7th, 2017. Kuma ajoin YouTube, kana kuma alika YouTube, mũndũ ũkwĩtwa Alphonse Kioko, kana wamwenda Maima, ethĩĩtwe tayari ena 351K subscribers, yaani 351,000. Ũsu nĩ mũndũ ũkwĩtwa Maima katika YouTube channel yake. Katika total videos ila syĩ katika YouTube ya mũndũ ũkwĩtwa Maima, ena 206 videos, 206 official videos. Nĩsyo video ila syĩ katika YouTube channel ya mũndũ ũkwĩtwa Maima. Wasya katika overall views ila syĩ katika YouTube channel ya mũndũ ũkwĩtwa Mashimo, kana wamwenda no ũmwĩte Kĩthungora kana Maima, ena 62,982,328, yaani milioni 62,982,328. Isu nĩ overall views katika YouTube channel ya mũndũ ũkwĩtwa Alphonse Kioko, kana wamwenda no ũmwĩte Maima, kana wamwĩta Mashimo. Mashabiki, tũendee nesa, twĩkalanie vamwe nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamwetea updates ya maũndũ ala methĩĩtwe, kana ũla ũndũ aini ano elĩ methĩĩtwe me perform kũya katika industry ya Ũkambanĩ ya Benga. Ndũkathi vaasa, tũendee nesa mashabiki.